Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩ saa sya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩ wa kwambĩlĩlya matukũ wa 5 mweinĩ wa 8 mwakanĩ wa 2024. Karibu tũkũelesye maũndũ ala tũkũmbanĩsye. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩthĩwa na Sharon Ndinda ayũnenga maũvoo aa kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ amwe katĩ wa ala tũkũsomea. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Andũ atatũ kũtiwa nĩ thayũ ĩtina wa mota kũkongana kyongo kwa kyongo na matatũ kũya Mbondonĩ Mwingĩ. Spika Kinengo easya e nthĩnĩ wa Wiper kũtũa, ayĩtya mboya ĩvindanĩ yĩĩ kyama kya Wiper kĩkũmbĩlĩtwe nĩ ũteti. Ngavana Wavinya Ndeti kwathana kandalasi kwa amũika kũmatetheesya kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Na mũnini wa ngavana Masaku Francis Mwangangi nĩwalea ilovia sya kaunti yolwa, easya kĩĩ nĩkĩkũete ũkũno mũnene. Vilingi wa maũvoo. Kalivu tũkũmanyĩthye na twambĩĩsye na maũvoo ma kyeva. Andũ atatũ evo mũtwai wa bodaboda na akua make elĩ nĩmatiiwe nĩ thayũ ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ mbanganĩ ya lelũ ĩtina wa mota yoo kũkongana kyongo kwa kyongo na matatũ ya akua 46 kĩsionĩ kya Kavuvuanĩ, vakuvĩ na soko wa Mbondonĩ, lelũnĩ wa kuma Matuu kũthi Mwingĩ. Aĩkĩĩthya maũvoo aa, komanda wa volisi sub-county-nĩ ya Mwingĩ ya Katĩ, Abdul Kadir Malicha, nĩwaweta mota ĩsu yumĩte ngalĩko sya Mwingĩ yelekele Mbondonĩ, nayo ngalĩ yumĩte ngalĩko sya Matuu yelekele mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, vala syĩthĩanie kyongo kwa kyongo, na asu atatũ ma mota matiwa nĩ thayũ vau kwa vau, vala mĩĩ yoo yosiwe na yatwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya sivitalĩnĩ wa Mwingĩ Level 4. Lina Mũsangi nĩwe ũkũtwambĩĩsya. Ũmwe wa ngũsĩ sya itho ũneena na kameme kaa ka mavisa ka Mũtongoi nĩwaweta kana kĩvikivi na kwĩta amwaitũ elĩ, vala ndeleva wayo na mũkuu ũmwe manatiiwe nĩ thayũ vau kwa vau. Mũkuu wa katatũ otiwa nĩ thayũ atavikĩtwe sivitalĩnĩ wa Level 4 wa Mwingĩ. Kutoka upande wa Kiomo, naishi Kiomo Market. Hapa ambapo tuko kuna ajali ambayo imetokea mahali hapa, ambayo imehusisha gari moja aina ya matatu kubeba abiria na pikipiki, na inakisiwa kwamba kuna watu watatu, wawili ambao wamepoteza maisha yao kutokana na hiyo ajali. Ni ya kwamba watu wawili, mwanamke na mwanaume, wameweza kupoteza maisha yao katika ajali hiyo, na wale ambao wamekuwa ni abiria katika pikipiki hiyo, na mmoja ambaye amejeruhiwa, na ripoti ni kwamba amepelekwa hospitali ya Mwingi Level 4. Atatũ aa mewetwa ta manakongiwe kavindanĩ kala manatia lelũ wa lami na kũlika nzĩanĩ ya mũthanga ya kũthi sokonĩ wa Kiomo. Kutoka area ya Kang'ethia, area mahali pamefanyikia accident. Kuna accident imefanyika hapa karibu na nini, karibu na weighbridge imetengenezwa juzi hapa karibu na, kama unaelekea Mwingi. Kuna bodaboda imepitiwa juu na gari ya kubeba abiria inaitwa Mutethia. Imemaliza watu wawili, driver na mwenye alikuwa amebebwa, na mwingine amepelekwa hospitali na ako hali mahututi. Inasemekana gari ilikuwa imeisha brake, isipokuwa hatukuelewa nini iliendelea. Nĩ ũvoo ũla ũnaĩkĩĩthiswe nĩ OCPD kĩsesenĩ kya volisi kya Mwingĩ, Abdikadir Malicha. Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma Mwingĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui, Kevin Kinengo, vamwe na atongoi angĩ nĩmathingĩlĩĩla kana mo me kyamanĩ kya Wiper nginya mũthya, maikũlya mavoyewe ĩvindanĩ yĩĩ kyama kya Wiper kĩkũmbĩlĩtwe nĩ kaũ wa kĩũteti kwa ĩvinda ya myaka ĩlĩ mĩvĩtũku. Kinengo nĩwasya kana ve na andũ mataamũkwata mbau ĩla wamanthaa mwanya wa kũtw'ĩka spika wa kyama kya Wiper, ĩndĩ ĩtina wa kũsakũwa nĩmavangie ũndũ wa kũmũng'uthũla, na ĩla vaemelile mamũng'uthũla mũnyanyae wa vakuvĩ Honourable Maluki, ũla ang'uthũlilwe e ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Kitui. Joseph Kĩtheka nũkũtũelesya. Aineenea kĩsionĩ kya Mũsavanĩ kavindanĩ kala eatĩanĩe na MCA wa Mĩw'anĩ Harrison Maluki na mũnyanyae wa Sikuru Kĩmanzi Mwange, Kinengo nĩwakũlya kanisa mavoye mũno maiweta ta mesĩlĩte ĩvinda yũmũ ya kĩũteti vala waumbũla kana ĩla woonanisye wendi wa kũtw'ĩka spika wa mbunge ya Kitui, amwe ma atongoi kyamanĩ kya Wiper mayaaendeew'a nĩ ũndũ ũsu, na atw'ĩka spika mambĩĩa wendi wa kwenda ũmũvetanga kĩvĩlanĩ, vala ala mamũkwatie mbau ta Maluki mesĩile maũmũ na kũvikĩa kũvetangwa ũtongoinĩ wa ala aingĩ mbungenĩ ĩsu. Ĩla neetasya ũspika kana kũtw'ĩka mũtongoi wa Kitui County, kwa andũ mengĩ mambĩaa nditonya, nĩ mũnini, nambe kweteela, ndina experience, kyama kĩna mũndũ ũngĩ. Nyie ndi wa Wiper, Maluki we ti wa Wiper, na ma MCA mengĩ ma kyama kya Wiper matongoeswe nĩ Maluki, maamũa ũkw'a nakwa, na mandw'ĩkĩthya spika, na mangũnĩa kula. Natw'ĩka spika, ala maasya nditonya, nĩ mũnini, neteele kyama kya andũ mũndũ ũngĩ, meekela vau, manzĩĩa o kũmbatĩĩa, kũmbatĩĩa, kũmbatĩĩa. Twaumĩw'e impeachment, impeachment ĩmaanisyaa mũndũ kuma kĩvĩlanĩ. Nakwa ta Mwange, nĩ ndia, nĩuma kĩvĩlanĩ, nĩkaĩlye. Yaani, mo monaa mũndũ wa mũsawa nĩ mũtumanu mũno. Wĩkaĩlye nzĩu, umaalũke. Ĩndĩ Mheshimiwa Maluki, Mheshimiwa Mwange, na ma MCA angĩ mengĩ, makw'a nakwa, mamwaa ndiuma kĩvĩlanĩ. So, Mheshimiwa Maluki nĩ mũvea mũno. Na mendee ũkw'a nakwa ũu, kwanza makw'a kĩkw'ũ kyakwa, Mheshimiwa Maluki ũno nĩwaneeie mũtongoi wa ala aingĩ mbunge. Masya naku ethĩwa nakusaa na spika, naku twende enũke, naku tũkumya. Mathi makũna njama syoo, makwata support ya kyama, na mamumya. Nĩwamũweta ĩngĩ MCA Mwange nake ta wambĩĩie ĩsilũ mathĩna ona kwendeka ndakasakũe ũsakũani ũkĩte nũndũ wa kwonany'a kũũngama na spika ũũ. Mheshimiwa Mwange akasoa mũno. Akua ningĩ weĩ, kyama kyasya kĩikwenda Kinengo, kĩikwenda Maluki. Nake Mwange aũngama ngangari, twakya ngangari. Aũngama nakwa yana kova yana, aũngama Maluki yana kova yana. Ũituma kwona andũ angĩ mookie manzĩa kwĩkĩwa kũtw'ĩke Mwange ndatonya naume, angĩ malike ta ma MCA. Mwange ta ngwashw'e, kana ona akathi ata, so long as nyie nĩ thayũ, na Ngai nũkũninga vinya, 2027, ngoka mbeinĩa ũsyoke kĩvĩlanĩ kyaku kya Sikuru 2027. Ona wavetwa tiketi ya Wiper, no ũkatw'ĩke MCA. Na andũ ma Sikuru makakũnĩa kula. Ti kyama kĩkũnĩa andũ kula. So ithyĩ twĩ na kaũ na kyama kitũ, ĩndĩ kyama kitũ kya Wiper kyose andũ monthe, kĩmatũngĩanĩe. Ve maana ũlũngya andũ amwe, na ũkwanzĩa kwakya wenda kwete andũ angĩ. Asu makũka mo nĩ mataku. Nũkwenda ũlũngya Kinengo, a Maluki, a Mwange, na ala angĩ, na ũkwenda kwete angĩ. Asu mo nĩ mataku. So ithyĩ twĩ vaa no twĩ kyamanĩ kitũ kya Wiper, twenda kwasya kana twĩthingithw'e nĩ mũndũ. Nĩtũkwendea kũthũkũma andũ maitũ twĩ nthĩnĩ wa kyama kitũ. Namo ngalĩko yoo Maluki o ũndũ ũmwe na Mwange nĩmathaa Spika Kinengo kũendeea kũũngama nake oyu na ĩvinda yũkĩte na kũmwenda ndakethĩwe na nzika. Andũ manene matakwenda tũmũsakũa ta spika. Nyie naĩ mũsitalĩnĩ wa mbee, tũtesene. Nũndũ kĩla twamanyanie namosie ta my brother. Na twamũsapoti na twamũsakũa atw'ĩke spika witũ wa kũtũtongoesya katika this myaka ĩno 5 twĩ nayo. Na ĩvinda yĩla pia, o andũ ala matendaa tũmũsakũa, methĩie na wendi wa kwambĩa kwasya nĩmomumya kĩvĩlanĩ. Nyie na Mheshimiwa Mwange twaĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kwasya Kinengo ndakitĩka. Nenda kũmwashua andũ makwa ma Mũsavanĩ kana ngoo syenyu itikawĩe. Kinengo nĩtwamũsakũie, na nũkũtũthũkũma myaka 5 ĩla twamũnengie, na nĩwe ũkatũtavya kwendanĩ kwa Ngai kana akethĩa akwenda ũtw'ĩka spika ĩngĩ, kana akenda kũtw'ĩka kyaũ, kĩndũ kĩngĩ. Nasisya myaka ya ũsonĩ, vaa tũendete, Kinengo nde kĩndũ ũtatw'ĩka Kenya. Nũndũ ethĩwa nũtw'ĩkie spika ena myaka 31, nakwa natw'ĩka MCA nĩ na myaka 60. Yu we, ĩsu ti nthĩ ĩngĩ, ĩsu ni dunia na ingine. Kwa hivyo ni vizuri tumshike mkono huyu mdogo ili aendelee mbele. Akimane na Murkomen, ti oloya take. Joseph Githeka ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwĩkĩa saii kũtw'ĩka mwĩao mũtalatala wa budget ya mautĩĩo. O na kũtw'ĩka silikalĩ ĩna ũnyivu wa ilovia, mwĩao ũũ wĩtetheesya kũtwaĩsya syĩndũ sya vata ta kũvathĩa aĩmi silingi bilioni 20, kũtwaĩsya ũsyaĩthya wa lĩu bilioni 120, kũvathĩwa mũvĩa wa kĩsomo na bilioni 16.2 mũvĩanĩ wa ũiiti. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. O vamwe na maũmũ ma kĩũkwati kwĩtha mekũmbĩlĩte nthĩ ya Kenya. Lord, we are before you this morning to ascend the supplementary appropriation bill. President William Ruto nĩweekĩa saii mũtalatala wa budget mwanya kwĩ ũmũnthĩ, ĩtina wa kwĩtha ĩnavĩtũkĩthiw'e nĩ mbunge nene kwĩ matukũ 31 mwainĩ mũthelu. Now therefore, Your Excellency, I have the instructions of the Speaker of the National Assembly to present to you, Your Excellency, the Supplementary Appropriation Bill 2024, which speaks to the reduction. Mwĩao ũyũ mweũ nĩwakwatĩlĩĩla maũndũ ma vata ta mbilioni 20 kwĩ aĩmi, mbilioni 120.7 sya kũkwatĩĩa mawalyũku mũvĩanĩ wa kĩsomo, syĩvo kũmaandĩka alimũ ma JSS myanyanĩ ya kũtũa, o vamwe na mĩkovo ya kĩsomo kya imanyĩsyo sya ĩũlũ kana HELB. My father, this is a bill that is so, so important to our nation. Mbilioni 16.2 mũvĩanĩ wa ũiiti, ungu wa universal health coverage, mbilioni 3.5 sya kwongela mĩsaala ya maovisa ma volisi. O ĩngĩ, mwĩao ũyũ mweũ nĩwatila ũtũmĩi wa ilovia sya kĩmanza kya mbilioni 145.7, ila ivathĩawa maendeeo ngavanĩ syĩ itatũ sya silikalĩ. Ũkava wa executive ũyaasya mbilioni 139.8, mbunge ya katĩ yaasya mbilioni 3.7, mũvĩa wa koti naw'o ũyaasya mbilioni 2.1, vomanĩ ya silikalĩ na ovisi wa mũnini wa president iyolwa na mbilioni 6. Tafadhali tukubaliane kama Wakenya ya kwamba we must live within our means. We cannot spend money that we don't have. We cannot have a budget that we cannot fund. And that is why we have to cut down on expenditure. I said yesterday, we are cutting down the budget Parliament had done of 4.2 trillion. We are cutting it down to 3.7 trillion. We are removing 500 billion because we must cut the size of the cloth that fits our size. Hatuwezi kuendelea to live large. It will be reckless. It will be irresponsible. And it will be a betrayal to the nation of Kenya if we continue to borrow money and risk our country defaulting when we know that we can live within our means and we can cut down on our expenditure, we can enhance our revenue, we can reduce on wastage, and we can stop corruption so that Kenya can move forward. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũsonga na mbee kumana na mainvesta aingĩ kũkĩa kũkũna maũndũ ma ũtandĩthya kaũntĩnĩ ya Makueni nũndũ wa ngalama ya mwaki. Na yu kĩtuminĩ kĩĩ, ngavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior easya mũvango wa County Energy Plan wĩtetheesya atandĩthya aa kwĩtha na mwanya wa kwĩkĩa mĩlati ya mwaki wa sola, vala kwĩanana na mawalyũku ma mũvĩa wa KPLC, atandĩthya aa methĩwa matonya kũtea kambuni wa KPLC kana Kenya Power mwaki ethĩwa nĩ meũsyaĩthya mwaki kwa wingĩ. Ngavana Junior aneena ũu kavindanĩ ka kũvingũa mũlati wa sola sivitalĩnĩ wa Makueni mũsyĩnĩ wa Wote. Caleb. Mũradi ũũ wa sola ũtanamba kwĩkĩwa vaa sivitalĩnĩ wa Makueni County Referral, mbili ya sitima ya kĩla mwei yasomaa silingi milioni 1.8, mbesa ila syolekile kwa ĩlungu ĩnene, na ũu nĩ ĩtina wa mbĩlũ ya mwei wa thanthatũ mwaka ũũ kũvikĩĩa silingi milioni 1.1. Akĩneena kavindanĩ kala weethĩwa ndavingũa mũradi ũũ, Ngavana Mutula nĩwaweta kana vei wĩ ĩũlũ wa mwaki wa sitima nũmwe ũtumĩte atandĩthya kana investors makĩa kũka kwĩkĩa mĩradi vaa Makueni, na vala mambĩĩisye mũvango wĩsĩkanĩe ta County Energy Plan, ũla ũmanenga lũũsa atandĩthya kana investors kwĩkĩa myaki ya sola na ĩngĩ kũtea kambuni wa KPLC mwaki yĩla methĩwa na mwaki mwingĩ. For the investors, ile kitu inasumbua investors kukuja huku ni cost of power, kwa sababu iko juu. Kwa hivyo mpango ambao tumefanya unaitwa County Energy Plan. Sasa tuko na mahali inatuonyesha, tuko na stakabadhi na document inaonyesha investor mahali anaweza kufanya solar, mahali anaweza kufanya wind, mahali hakuwezi patikana solar, ili wakikuja Makueni wawe wana mpango huo. That is the objective. Kwa hivyo, kwa sababu sheria imebadilishwa, kuna kitu ambacho kimewekwa kwa sheria mwezi jana, inaitwa net metering, ambayo inahakikisha kwamba ukiwa kama uko na solar kama hizi na imeongeza kiwango ambacho huwezi tumia, tunaweza kuuzia Kenya Power. Na kwa sababu, na niwaambie, ile ya Makueni sasa, we are producing more power than we are using in the hospital. Kwa hivyo, Waziri Choni na County Attorney, tuhakikishe kwamba the excess power produced by this project, we can sell it by way of net metering to KPLC. Spika wa mbunge ya kaunti ya Makueni, Douglas Mbilu, akekwata mbau ũthũkũmi wa ngavana kwa kũendeea kũseũvya mĩradi ĩla yĩ vo kũte kwambĩĩsya ĩngĩ. O ta ũu nĩwakũlya mũvea wa ũiiti kũendeea na mũvango wa automation kwa nzĩa ĩla ĩtonya kũolanga awau kũthyũũka masivitalĩ na kwananga ĩvinda makĩkata lisiti. Ve magavana masakũa maendie methĩa mother and child teno, na maseũvya ĩngĩ o vaa kwa Kathoka, o mother and child, nũndũ meenda mũvango ũla wokoloka simiti na contract vau. Vandũ va kũimprove millions ila syĩkĩtwe vu makekĩa systems. Mathi ũkoloka simiti mbee, no kana maete contractor na vayĩthĩwa ũndũ vethĩawa. Tio mwĩthaa mwĩsĩ nĩngĩ? Lakini walea na syĩndũ isu wasya the referral hospital yaĩle ũseũva. Kwanza ile one, automation. Kĩla ndomba kũlya nĩ kana waiitĩwa vandũ vetawa Kĩsayanĩ, vatonyekana twĩkĩe computer, no kana ethĩwa waandĩkĩwa pneumonia and severe coughing, wavika Kibwezi, waweta ĩsyĩtwa yaku, already ndakĩtalĩ nĩwaandĩkie ndũkuĩte file. No kana watũmwa county referral, woka ũvika vaa for admission, ũtĩthĩwa na ndũ need ambulance, nũndũ nĩwoonekie nĩ ndakĩtalĩ wa mashinani akwĩa semba Kĩsayanĩ ũtanamba ũcomplicate pneumonia. Na weethĩte na wavika vaya, ũtĩthĩa syĩndũ syaku nĩ mbandĩke, wĩendaa X-ray na ndũ need kwambĩĩa kũandĩkĩwa ĩngĩ vala ũnambĩĩe kuma ĩla waĩ Kĩsayanĩ. Mũradi ũũ wa sola wa Makueni wĩkwatiwa kũola ndĩvi ya sitima kwa kĩmanza kya silingi milioni 7 kwa mwaka. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Ĩndĩ maũvoo asu ma Caleb Kyalo metũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ. Tuma ũthyũmũonĩ, tũkĩte ĩngĩ na maũvoo angĩ. Mĩkalĩle yitũ yĩendee ĩvĩndũkĩte kũatĩanĩa na ũkwati, na nĩw'o mĩĩle yitũ yĩendee na kũvĩndũka. Ũmanthi wa ilovia nũtumĩte twaĩwa nĩ ĩvinda ya kwĩka mazoezi, na nĩw'o mawau mekwosa ĩvuso. Nzeve ĩla tũũveva mataoni ĩvulanĩte na syĩndũ mbingĩ, na twaasya nĩkw'o kũseo. Yĩla mũndũ wathi sivitalĩ, wĩ mũsitĩĩe na ũte mũsitĩĩe, ndakĩtalĩ amanyaa ata va kwambĩĩa. Kwĩ ala maendaa mate awau, ĩndĩ ithimo ikonany'a nĩ awau. Yo nĩ ĩndĩĩ mũndũ waĩlĩte kwosa ĩtambya ya kũthi sivitalĩ? Kũi kũthooa ndawa ndukanĩ sya kũthoosya ndawa nĩkwaĩlĩte. Nĩ kyaũ waĩlĩte kũmanya ĩũlũ wa mowau na ndawa? Kwatĩanĩa nakwa Mercy Kĩtaka kĩla wakwambĩlĩĩlya kuma saa 2:40 kĩwĩonĩ. Kĩlungunĩ kya ũiiti, tũneenany'e mbeange ĩũlũ wa ũima waku wa mwĩĩ. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa haki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakunĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũtiti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kambuni yitũ ya Rhino Mabati ĩvalũkĩtye thooa kũvalũkya kwa mavati maitũ onthe. Tani ofa yitũ yĩ mwanya kuma factory ya mavati onthe ma tile profile ta Germania Tile, Jamii Tile, Espana Tile, Jamii Style, Box Jamii Tile, Corrugated na Roman Jamii Tile, Gauge 28 Mate, ala mathooa moo mavalũkĩte kuma silingi 820 nginya silingi 745 kwa mita 1, Gauge 30 Mate kwa silingi 680, oyu nĩ silingi 625 kwa mita, na Gauge 30 Glossy Box na Corrugated kũvalũka kuma kwa silingi 575, oyu nĩ 499. Wenda mbesa syaku iikae mana ta mbũi nzaũ, tũthokea ũmũnthĩ ũtanĩe ofa sitũ. O tondũ Mũkamba wĩsĩ, ũĩ na ũmanyi wongelekaa na myaka, na nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo maũndũnĩ ma ũkita. Vaa Rhino Mabati twĩthĩĩtwe tũiseũvya mavati kwa myaka mingĩ na tũyaaĩsa ũkũna syĩndũ naĩ. Tũthokee kwa industry yitũ ya Rhino Mabati ĩla yĩ Kitengela Town, lelũnĩ wa Namanga Road, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0729 628 199 kana 0740 229 609 kwĩkĩa oda yaku. Ndũketĩkĩle kũvĩtwa nĩ ofa ĩno ya nusu mwaka. Rhino Mabati, mavati maitũ, tũsũvĩe sitũ. Rhino Mabati, do it best on top. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ Francis Mwangangi asya vayĩ na vata wa kũolangwa kwa ilovia kwa kaunti syĩ kĩvathũkany'o. Ayasya kana kĩĩ kyeethĩwa kaunti syĩ kĩvathũkany'o nikũnĩkĩte kwa oyu na nĩsyĩkũendeea kũkũnĩka nthĩnĩ wa maendeeo. Angelina Musee nũkũtũelesya. Nthĩnĩ wa ĩkomano yĩla yatongoew'a nĩ mũvĩa ũũ wa kũanĩa ilovia na ũkwati kana Commission on Revenue Allocation na nzama ya magavana, mũvĩa ũũ nĩwaweta kana kaunti 13 ta ikwĩthĩwa iolwa ilovia kana ikalea kwongelwa, vala magavana ala makwata ũkũno ũũ matanavikĩĩa kwĩtĩkĩlana na kĩĩ. As per the way you have proposed, we will look at the parameters. You've raised issues of poverty. Yes, there's no way we can have a formula that all of us agree to. And again, this is a zero-sum game. For one to get, the other one must lose. I think that we agree. And I have, do we? No. Yes. But because it's zero-sum, because the amount is one figure, for somebody else to get, somebody else must lose. That one we must agree. That's true. Yes, it's that. I admit it. What I would like to say, also just to quickly address Governor Wanga, yes, the waterways were considered in the transport, in the roads parameter. We did. O na wĩ o vo, nĩkweethĩwa na mũvĩtũkano wa ndeto ĩtina wa magavana ana ala makwĩthĩwa maikũnĩka nĩ mũvango ũũ mamyenda nzama ĩĩ ya kũanĩa ilovia na ĩla ya magavana kũelesya nĩkĩ moosie ĩtambya yĩĩ, maithingĩlĩla kana no mũvaka mũvango ũũ ũvikĩĩe kũsenzw'a. The Secretariat will provide the technical support to ensure balance. They will bring the report back to the council for the council to review before now we agree with CRA so that everybody feels their interests are taken care of. Okay, I think that is a good way forward, and I would like to hand over right now. Again, that is the point at which you clap. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwaweta kana ve na vata wa kwĩthĩwa na wĩtĩkĩlano nĩ kana kũsenzw'a kwa mũvango ũũ na ũla, kwĩanana nake, ũvanĩte kũete ũkũno mũnene kwĩ maũndũ ma ũthũkũmi kauntinĩ isu. It's a meeting convened by Commission on Revenue Allocation together with Council of Governors. Surprisingly, many counties, around 13 counties, as per the formula being proposed, are going to lose. Governors, in their own wisdom, through the chair of Council of Governors, have formed a committee that is going to address these discrepancies. Case in point, Machakos County is, according to the formula, will lose 684 million Kenya shillings. I think we should come up with a formula, adopt a formula, apply a formula, use a formula that is not going to make counties to lose or others gain more. Kwĩanana na livoti ĩla yasomwa ũmũnthĩ nthĩnĩ wa ĩkomano yĩĩ, kaunti ya Masakũ nĩ katĩ wa kaunti ila ingĩ ikwĩthĩwa iyasya silingi milioni 684 ethĩwa mũvango ũũ nũvikĩĩa kũanĩĩsw'a. I think we should have a win-win situation where counties are not going to lose. So going forward, through the Council of Governors, we have formed committees and the chairs of those economic blocks forming several counties are going to sit and come up with a recommendation, which I hope there is going to be no county that is going to lose any revenue going forward. May I request the chairperson of Council of Governors that the team you have selected here, can they give us a written proposal? Because they had already given us individual group, regional blocks proposal. Is it possible that now they get together and you give us our proposals to consider? Yes, we would be very happy if we got that, rather than again we had a sitting. They will work on it. Then bring it to the council, the council will pass an opinion. Thank you very much. That is very fair, and the earlier that is done, the better, because remember, we are also looking at timelines. Mwangangi nũkũweta kana silikalĩ sya kaunti nĩsyĩthĩĩtwe iikũmbĩlwa nĩ mathĩna ma ilovia kũema kwĩana. Aweta kana ti aki kwĩ kaunti imwe kũolwa ilovia kavindanĩ kaa, nĩkwĩthĩwa nĩvatonyeka yu silikalĩ sya mĩtiũko na ila ene nthĩ methĩĩtwe mayĩkwatya kũkwata maũthũkũmi kĩvathũkany'o kwambĩĩsya kũvalũka. O na ũu wĩ o vo, kwĩanana na nzama ĩĩ, nĩ kana ĩtambya yĩĩ yũka ĩtina wa imwe sya kaunti kwĩthĩwa iyĩkũmbĩlwa nĩ ũkya, vala makũelesya kana no mũvaka imwe ikolwa ilovia kana ila ikũnĩkĩte mũno nĩ ũkya ivikĩe kũkwata ilovia sya kwĩyũkĩlya. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Atongoi kuma ngwatanĩonĩ ya aĩmi na mavakato kũũya, kana aĩmi ma mavakato kũya Kangundo na Matũngũlũ nĩmatwaisye mĩatĩanĩo ya mũuo sokonĩ wa Tala nginya maovisi ma kaunti ũvonge wa Matũngũlũ. Aa meteta kana ũng'ei wa mavakato ũendee kwongeleka na kũmatia na wasyo mwingĩ, na mavakato ala meũng'ewa methooiwa kwa thooa wa vathei sokonĩ kĩvathũkany'o wĩvo wa Tala maikũlya silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kũlũnga ũthoosya wa mavakato nĩ kana aĩmi makwate ũsyao na ala meũthoosya mavakato ma wangangany'a mayosewa matambya. Maineena na andĩki ma maũvoo kavindanĩ kala meetha maitwaĩĩsye mĩatĩanĩo ĩsu, atongoi aa ma aĩmi ma mavakato kuma kũya Kangundo Matũngũlũ nĩmookĩlya kĩĩo kyoo kũkonany'a na wongeleku wa ũng'ei wa mavakato moo mayenda ũthĩnĩkĩwe kwa mĩtũkĩ. Nĩtooka vaa ovisinĩ wa sub-county ya Matũngũlũ kũete kĩĩo kitũ ithyĩ ta aĩmi nũndũ wa thĩna ũla twĩ naw'o, thĩna wa ũng'ei ũla wongeletwe nĩ andũ ala meũua mavakato vaa ndũnyũ Tala, na grievances sitũ twaete kwa sub-county ya Masaku, tũyenda a processing plant ya kũtwaa avakato sitũ ta twĩ aĩmi. Twĩthĩte tũivĩtĩa ta aĩmi nĩ mathĩna ma, nĩwaĩma mũtunda waku, yavika ĩvinda ya ũketha, ndũũketha, iũka ikoywa ikavw'ĩka mũndũ. Syana sitũ yu itw'ĩkĩthĩtw'e ing'ei. Wathi mĩsyĩ, andũ mayenda ũtavany'a syana syoo, nũndũ nosyo siũmaũyĩa, nosyo siũyĩa neighbor, nosyo siũyĩa aĩmi ala angĩ. Mose OB matũnenge ĩkenda tũ attach na petition yitũ yĩthe na weight, ĩkenda tũitwaa kwa county for regulations to be put in place, wĩthĩe ve na weight. Mũĩmi w'onthe ũũyĩwe nĩtũũmũkũlya, nĩtũũmũkũlya tafadhali, mose OB volisi na mũitũnenga ĩkenda tũtwae kũya kwa county, kwa Wavinya, ĩkenda atũnenge regulations, fixed regulations yĩthe yĩ na vinya tũitwaa bill yitũ mbee. Nĩmaelesye kana mena nzika ũng'ei wa mavakato kĩsionĩ kyu ta ũthothetwe nĩ ũnengani wa license sya ũthooi wa mavakato, vala mekũweta kana mavanda mavakato moo ĩsaa ya ngetha ta mateũkwata kĩndũ nũndũ wa ũng'ei ũsu. Ala manengetwe license sya avakato kũkũ with immediate effect, keka ĩvatonyeka mamba ũngamya kũũa, tikew'a namo, tĩkamanya ũndũ meũa mavakato. Lakini ithyĩ mũno mũno twenda a processing plant in Machakos County. Ũnengani wa licenses ii nũũkyangĩa nũndũ ona yu county admin aasya kana mainenganae license, andũ maĩvaa assess only the nini, bill ĩsu ya kwosa avocado maimakate, lakini mainengawe license. Kwoou tũyũsisya Friday kana nũkũeka avocado itewa va, twenda andũ maũae kwa ĩmwe. Aĩmi ana ala meatĩanĩte mbaka maovisinĩ ma kaunti ũvonge wa Matũngũlũ nĩmeetha maikomana na Ngula Masesi, ũla nĩwe ũũngamĩĩte wodi syonthe sya Matũngũlũ, na kũnengana kĩĩo kyoo vala weetha aimatha kana nĩmekũthĩnĩkĩa thĩna ũũ mĩtũkĩ ũndũ vatonyekana kwĩsĩla ovisi wa ngavana. Aimatha kwĩtha na ũmbano namo wa katatũ ũũ nĩ kenda mamine thĩna ũũ na kũĩkĩĩthya kĩla mũndũ w'onthe ũkũthooa avocado ii akaenda nginya mũũndanĩ wa aĩmi. Lakini ĩla mwaumĩla mwasya kwĩ na ũng'ei mũũndanĩ, nĩngũ agree nenyu na andũ aa nĩ, for your information, andũ aa mekũa tũimanengaa permit, vai license ya kũa avocado. Makĩtaa ĩprocess. Sawa sawa. Kwoou vai mũndũ na license mũmbĩa mũndũ etha yosiwe. Kĩla tũetĩkĩla nĩ wa katatũ tũkomane vaa Kanyama grounds, kwĩthwa na ũtongoi wa kĩsio kĩĩ, na tũyĩw'anĩe ithyonthe ta community ngawa kũya avocado vaa Tala nĩ ĩgana. Yes. Ndio na twĩ sawa. Kĩla kĩngĩ ndio tũpush kũla kwĩ gavana vai kĩndũ aweta kĩseo twĩthe na plant ya processing plant ya avocado. Sawa sawa. Once we agree avocado lazima ununue kwa shamba, ĩtha twamina ũng'ei. Sawa sawa. Kana a group. Nũkaenga twĩ tũkomana before market day tomorrow. Twĩtha twamina. Lakini ũndũ twĩkĩte wa katatũ, nĩ twĩ agree ũnĩ, me biashara no kawaida. Joseph Itheka ngilivoti vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Atongoi ma ndĩni nĩmakũlya amũika ma Gen Z kũũngamya maandamano ala mavangĩte kũtwaĩĩsya mũthenyanĩ wa kana ma Nane Nane na kwamba kũmĩnenga silikalĩ mwanya wa kũthũkũma. Mũtavany'a Felix Ipara wa kanisa wa Blood of Christ kũya Dagoretti ya ĩtheo easya kana maandamano aa mayĩete ilovia sya kũtwaĩĩsya maendeeo, aikũlya silikalĩ kwĩanĩsya maũndũ ala mathanĩte nĩ kenda kũsiĩĩa maandamano aa. Atwaĩĩsya ma viasala maĩkĩĩaa kana maandamano aa nĩmatonya kũete wasyo mũnene. Nchi yetu ya Kenya imekuwa na shida kidogo kuhusiana na masuala ya kiuchumi, na ndiposa ukaona vijana wa Gen Z wakaweza kujitokeza kusema ya kwamba, "President, tunaomba jambo moja ama mbili iweze kurekebishwa." Ukiona mtoto analia na mzazi akatae kusikiliza mtoto ama kuattend kwa mtoto, basi huyo mzazi ni kichwa ngumu. Lakini kwa sababu Gen Z walisema ya kwamba finance bill iangushwe, President Ruto akaangusha finance bill, akasema hataweka sign na hakuweka. Gen Z walisikizwa. Kwa hivyo hapo mi naweza sema baba wa taifa alisikia ma Gen Z. Pia Gen Z wakasema ya kwamba wale ministers, wale zamani tulikuwa tunaita ministers, siku hizi tunaita ma CS, waweze kuondolewa kwa sababu ya utepetevu na pia mambo ya corruption. Na president aliweza kusikia na akaweza kufuta ma CS wote, na sasa hivi tunavyoongea, parliament yetu ya Kenya ina vet wale wapya waweze kupatiwa hizo position ama hizo viti. Kwa hivyo mimi ningependa kuomba ma Gen Z wenzangu mahali mlipo, imesemekana tarehe 8 mwezi wa 8 wanarudi maandamano. Mimi naomba tafadhali tusirudi kwa maandamano, kwa sababu president tayari ameshasikia, na tumpatie president wetu time aweze kumalizana na yale maswala yote ambayo tulimpatia kwa meza. Tunajua ya kwamba vitu haziko sawa Kenya. Askari wetu wanafanya kazi ngumu na wako na hardship kama wale wako Baragoi, wengine wako wapi, wengine wako wapi. Hao watu waweze kuangaliwa pia. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, maũvoo asu nĩmo tũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ ũngĩ, na nĩtũsyokethya mĩtũkĩ. O na ũtambĩte kũsyawa, Ngai nĩwakwĩsĩ na akamanya ũnĩ waku, na nĩkyo kĩtumi kwĩthĩawa na inengo. Nenda kũkethya na ndiũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya inengo wa katano wa ũmũnthĩ. Ũkaũlũkĩia kavwau. Ũũ nĩ mũio mũndũ wĩyaĩkasya we mwene. Vayĩthĩawa kya mbaĩkye kana kua tũthi na kwaũa mũio ũũ ti kĩndũ kĩ laisi. Ũyĩsa kumĩla, ũvĩngĩsana naw'o na kũkima makuthu, nginya ũkekũlya, ko neekwatanisye na ĩkombe ĩndĩ? Nũndũ onake mzee by the way ndendaa ngewa ii sya sola. Saa ingĩ nooka akethĩa badala ya kũsoma, no tũtu nĩ ngũsola. Lakini nĩw'aa o kĩndũ kĩnisukuma tondũ nĩnendete, nyie ta mũndũ nĩnendete ũthi wathinĩ mũno. Nĩnendete na kĩveti kyakwa nĩkĩnĩalaoya. Ũseo nĩ kana ĩkomba yaneneva ĩtw'ĩkaa kĩmbalũtya, kĩndũ kyanake vyũ. Kĩnengo kĩũkinyithasya kũndũ kũtonya kũvikwa nĩ andũ ma ũtala, o vamwe na kũkwalanĩlya mesa na anene. Mwalimu wa maths, hapa ni wapi? Ĩla nũkie mũtongoi, mũtongoi. No tũindo ngũtanĩkanga. Kwa raha zangu. Kamwĩlĩ gaka kanini vitu ĩ, nĩko kena akili ĩno ya syĩndũ syonthe tũkwona vaa. Nekalaa nzĩu, mwalimũ endee nĩw'o namwĩka ngwambĩa ũmũsola. Embosa, emboa. Inengo syonthe itũaa vaa. Kĩnengo nĩkĩeteae mũndũ nguma na kũkwambatĩa kĩmĩkalĩle. Komana na Salshabeti Wambua kĩlungunĩ kya Inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, tũtetheanĩsye kumĩlya na kũtambũa inengo kĩvathũkany'o. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya vaa kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi. Thĩna wa ivaĩ wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nĩũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300. kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethĩiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ Wasya wa Mũĩmi. Wasya wa Mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwasyokethya, ve na vata wa silikalĩ ya katĩ ĩ mwamba na sya kaũntĩ kwĩkĩa mawalany'o methĩanu ma kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko na mũno ma syĩma ila nĩ umo wa nthongo mbingĩ sya kĩw'ũ. Ũũ waneenwa nĩ Mutinda Kĩmwele, ũla nĩ mũũngamĩi wa nzama nene ya kũtũngĩanĩa mawĩthyũlũlũko na maendeeo ma ene nthĩ ala metũĩte kana ngumo ya kĩĩma kya Mbũi Nzaũ Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, vala waweta amwe ma ene nthĩ ala maendee kũnyamaa nĩ kĩw'ũ isionĩ sya ndũanĩ nĩ kumana na kwanangwa kwa mawĩthyũlũlũko ma syĩma. Ken. Ainengana ngelekany'o ya kĩĩma kya Mbũi Nzaũ kĩla kĩ kĩsionĩ kĩĩ kya Kibwezi kaũntĩnĩ ya Makueni, Mutinda Kĩmwele nĩwaweta amwe ma andũ ala meũnyamaa nĩ kĩw'ũ kaũntĩnĩ ya Makueni na Ũkambanĩ kwa jumla nĩ kumana na kwanangwa kwa mawĩthyũlũlũko ma iĩma ila syĩ umo wa nthongo sya kĩw'ũ mbee wa kũlikĩlwa. Hii mlima kwanza, maji, watu hawako na shida ya maji. Nakumbuka mzuri, hata kabla nini, yani, hizi mambo ya piped water haijakuja huku, kulikuwa na shallow wells ambazo zilikuwa na maji. Na kama saa hii, hiyo yani mlima nini, yani, ikiwa rehabilitated, irudi ile hali yake ambayo ilikuwa. Hata maji ya irrigation nini, yani, tunaweza kuipata kwa njia rahisi. Sababu saa hii tukipima water level imeenda chini, lakini wakati huo, wakati hii mlima haikuwa imeharibiwa, water level ilikuwa juu. Na nakumbuka mzuri hii area mvua ilikuwa mingi sana. Kumana na kĩĩ vala Kĩmwele wendekethya mbunge kwĩkĩa mĩtalatala ya ũndũ wa kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko ma iĩma, nzikaĩonĩ sya kũtũngĩĩa nthongo ii na kũendeea kũola thĩna wa kĩw'ũ Ũkambanĩ. Serikali yetu, kupitia yale mashirika ambayo wamejitolea nini, na kurehabilitate hiyo mlima, tutengeneze policy ambayo itaweza ni kulinda mambo ya environment ya kwa hiyo mlima. Juu miaka imeenda mingi na tumekuwa tukiongelea jambo moja. Na vile tunaongelelea, na vile tunaongea, labda pengine hatuangalii kizazi kijao. Kwa hivyo ni lazima kuwe na hatua, sababu tusipofanya hatua, kizazi kijao kitakuwa katika shida kubwa sana. Ta nzĩa nene ya kũĩkĩĩthya kĩĩ nĩkyasyaa matunda, Kĩmwele aendekethya kũetwa kwa maovisa ma kũsesea mĩtitũ iĩmanĩ ĩtina wa mawĩthyũlũlũko masyo kũtũngĩĩwa, nĩ kana kũsiĩĩa wanangĩku kũendeea na kũtũngĩĩa mawĩthyũlũlũko asu vyũ. Ikiwezekana, tuwe na rangers kwa hiyo, yani, kwa hii mlima, sababu hii mlima itakuwa rehabilitated. Yani, niko na imani kwamba hii, kutakuwa na network kubwa, yani, ya mvua, sababu nikifikiria nyuma ile miaka ambayo ninasema ni, yani, 30 years back, area hii, yani, na wache hii area hii, the whole of, yani, Kibwezi West na hata East ilikuwa nini, inategemea hii mlima kwa mvua. Kwa hivyo ni lazima nini, serikali, yani, itafute a lasting solution kuhusu, yani, mambo ya mlima Mbui Nzau. Mũtongoi TV kuma Mbui Nzau, Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Ikundi ya nthĩ syonthe ya Direct ED nĩyendee ũkwatĩanĩa na masukulu manene ma sekondalĩ vaa Kenya kũnenga amanyĩw'a maũtũĩka ma vata ma matukũ aa kana digital skills. Kĩĩ kĩũka kavindanĩ kala silikalĩ ĩvangĩte kũseũvya mawĩa milioni 1 ma mĩtandaonĩ nthĩnĩ wa ĩlungu ya myaka 5 yũkĩte. Mũsumbĩ Doctor William Ruto aendee kũkũlya ngwatanĩo ya kĩ-nthĩ syonthe kũete ũsũngĩo wa kũkosekana kwa mawĩa vaa Kenya. Strategy at Gulf African through challenges. These four is power of slogan. Success actually comes with single person. How about in everybody give the opportunity to learn from each other? Utapata kuna makazi mingi kwa tech zina offer, zinaitwa remote work, kufanyia kazi makampuni ya majuu hapa Kenya. So si lazima ukuwe uko kuwafanyia kazi. So hizo zitafungua ajira mingi sana kwa sababu kazi ni mingi huko. Sasa ndio ninawasihi vijana kama mimi kuweza kufanya kazi kwa hizo companies za tech huko majuu, kwa sababu ajira, yes, Kenya haiko poa sana, but tukiendelea kufuata hii mwendo, tutaweza kufungua milango huku Kenya na hadi kusaidia Kenya kuinuka na kuwa bora. Serikali imejaribu, lakini kuna sehemu ambazo wanaweza kufanyia kazi. Kwa mfano, labda kutafuta vijana katika umri mdogo zaidi kama vile Directed wanafanya na wanafunzi waliomaliza shule ya upili, na pia kufuatia vijana ambao wanapatia fursa hizi, pia kujaribu kuwapatia njia ya kuzungumza na watu katika sekta hiyo, kuwatafutia kazi kwa njia fulani. Hawa watoto wetu wataenda mbali sana, especially kwa kazi. Juu kama hizi online courses ama hizi kazi serikali inasema za wafanye kazi ya online, hawa, hii Directed ni group moja imesaidia sana, sababu wanakuja, wanashika watoto, wanawasaidia na laptops wenye hawana, na wanawasomesha skills za kuwasaidia. Kwa hivyo hata huyu mtoto akitoka hapa saa hii, najua hata akienda university penye ataenda, itakuwa muhimu sana akitumia hizi skills amepata. Kenya is actually leading when it comes to technological digital transformation embracement, and we are looking forward to even working with the government and even as we scale high and even train more people in Africa and in Kenya. Well, so, yeah, Amũika kauntinĩ ya Masakũ nĩmakwata ũvuũkyo ĩtina wa ngavana wa kaunti ĩĩ Mwandu Wavinya Ndeti kumya mwamũlo amũika manewe kandalasi kuma silikalĩnĩ ĩĩ ya Masakũ. Aineena ĩvindanĩ ya ũmbano wa ũneenany'a wa maendeeo vamwe na amũika ĩngĩ nĩwathana kũseũvya ĩkundi ya Machakos Youth Service, ĩkundi ĩvw'aa ta yĩla ya silikalĩ nene ya Kenya Youth Service kũnenga amũika maũtũĩka kĩvathũkany'o. Machakos County Youth Empowerment Act 2020 was created to implement Article 55 of the Constitution of Kenya 2010. This act includes establishment of Machakos County Youth Service with specific functions, creation of Machakos Youth Empowerment Fund, formation of Machakos County Youth Council with two representatives from every ward. Leo tuko hapa tuangalie hiyo sheria ya Machakos ndio tuweze kuipeleka County Assembly, na tukifanya hivyo, akipitisha hizo vitu mingi tumeongea hapa, tutaweza kuzifanya. Kuna yale mumesema hapa, kabla hatujapeleka hii act kwa parliament, lazima tuangalie yale mambo mumesema hapa. Kuna mambo mumeongea ya taxation, ile tax holiday. Youth akianza biashara, anataka apatiwe tax holiday, tukubaliane for 6 months, for 1 year. Na hiyo ni muhimu iwekwe ndani ya nini? Ya hii sheria. Mambo yenu nimepanga. Na nimesema kama ni tenders, saa hii kila department itatoa tender kadhaa iweke kando ya kupatia vijana. Wale wameshikana kigroup wapate AGPO, wakuje watapatiwa kazi. The ward administrators that are here, nimesema muende mshikanishe hawa vijana, tujue ni wangapi wanataka AGPO. Mimi niko tayari kulipa, na hiyo mi natoa kwa mshahara wangu, hiyo sio ya county, ndio waweze kuapply, ndio waweze kuapply kazi katika county, wapate kazi. Si ni sawa? Vijana, kuna mama anapenda kuzaa mtoto wake alafu auawe? Usikubali kuwa rafiki na ule mwanasiasa anakuambia utoke ukafanye uhalifu. Yule anakuambia uende ufanye mambo mabaya, hakupendi kwa roho yake, anapenda kukuharibu. Mimi ni mama yenu hapa. Mmewahi kusikia siku moja nikiwaambia mtoke mfanye mambo mbaya? Kama ni kudemonstrate, just go and demonstrate, na msishike mali ya mtu, msivunje kitu ya mtu, si ndio? Because mkifanya hivyo, si mtaumizwa? Tumĩthya kĩwanzanĩ, makochi 25 nĩmambĩĩsye savalĩ yoo ya kũkwata license wa CAF B kũya Kenya Institute of Special Education kĩthitonĩ kya kwambatangya ĩthaũ ya katũlũ vaa Kenya. Amwe ma makochi aa nĩ alimũ ma masukulu ma secondary kũĩkĩĩthya kana ĩthaũ ya mũvĩla wa maaũ nĩyambata masukulunĩ vamwe na isionĩ sya ndũanĩ. Kuna ID ilikuwa na process kubwa sana. Sawa. Kwa nini ball iko na, nimesema mara moja? Thus, we are coaching the top league, but through these programs, we can manage to get the message downwards. And at the same time, when you get the message downwards, because then there's a national team under 20 boys, and there's under, the ladies who recently qualified for the World Cup. And if you see even the national team under 20, they've been doing very well. That is because of the program that the federation is bringing to us, and we are triggering them down to our coaches. So for me, attending this course, this is a bridging course to me, because I did CAF B in 2010. But because of the new system and the new style of empowering coaches that the federation has brought, I've decided to come and do the bridging so that I can go to A and get more education, at least to lift the standards of this country's football. What I expect is that through this education, I know I'll get out more than I came in. And I know through being taught here how to coach, I know I have a team, as I've said, I have a team, a grassroots team, of which I know I'm impacting the knowledge to my younger coaches, and at the same time, I'm imparting the knowledge to my senior teams. There's no end when it comes to learning. And we are expecting a lot. There is individual benefit, and then there is the football benefit in the whole country. Personally, the benefit I'll get, I take it back to the grassroots, because I am a grassroots coach. There are so many things to be done at the grassroots. As you can see, we lack the knowledge of football coaching in the grassroots, and that is where football is developed. So my aim is to take this knowledge and take it back there, as now we are interacting with other coaches that are also elite. And today I'm privileged to have been here because this is an opportunity that helps me to grow as a coach, that in turn will also help me to empower my boys and the number of players that I'm going to meet outside there. So from my end, I think it's a win-win for me as a coach and to the players that I'm going to meet, because I'm going to impact their lives positively based on the skills and the knowledge that I'm going to acquire over time when I'm going to be attending this course. Na nĩ mũsyaĩĩsya nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya kuma mwambĩĩo mbaka mũthya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda aũnenga maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nĩtũũsyokethya twavika saa 3:30.